¿Qué onda, chicos? Soy Nate, bienvenidos a una nueva aventura del canal. Espero que estén súper bien, porque a lo mejor. Y bueno, en esta ocasión les vengo a enseñar aquí el segundo tutorial de cómo hacer un stop motion, que va a ser de nuevas cosas que he aprendido hasta ahora. Y bueno, vamos a empezar con el tutorial. Bueno, si queremos que algún objeto vuele, como por ejemplo, no lo sé, esta espada, podemos hacer esto. Miren. Primero tomamos una foto aquí sin nada de esto que vamos a poner. Ponemos cualquier cosa que queramos. Puede ser una pieza de Lego incluso, como tú quieras, pero en este caso, para más fácil, estoy ocupando un pedazo de plastilina. Ok. Tomamos la foto y van a ver lo que se hace. Aquí ahora vamos a oprimir en la imagen, en máscara, lo vamos a dar. Y bueno, esto es como la densidad, podemos decirle, de la raya o lo que vayamos a hacer. Mire, por ejemplo, yo primero ocupo esta medida para hacer aquí así, así, así. Solo que con mucho cuidado para no borrar así lo demás. Y bueno, en todo caso podemos oprimir esta flechita para cancelar las cosas. Y bueno, así con mucho cuidado en estas partes de aquí que son como las uniones, podemos decirle. Y ya ven que se va viendo poco a poco como que flotan las cosas. Y bueno, esto honestamente no me lo enseñó nadie, yo lo aprendí por andarle ahí curioseando. Y bueno, ya aquí podemos ocupar otro pedazo de densidad que ya sea más grueso. Y ya ven que no se ve para nada la plastilina. Y bueno, seguimos borrando por aquí. Y si queremos podemos borrar hasta incluso la sombra, esta que queda aquí por la plastilina que estaba ahí. Borramos todo esto y ya está. Se ve así un poco feo, lo sé, pero al final ni se nota, honestamente. Y ya ahora solamente borramos esto y ya ven que parece que está volando. Y bueno, si queremos ponerle, no sé, una cara a una figura. Por cierto, miren, con esto es lo que grabo. Solamente pongo esto aquí y ya está. Bueno, si queremos ponerle cara a una figura, que una persona me preguntó esto, que cómo le ponemos cara. Bueno, enfocamos la figura, queremos ponerle la cara, tomamos nuestra foto. Listo, ahora. Solo que un dato de vital importancia para esto. Si quieren hacer, no sé, por ejemplo, eso que les digo de la cara, tienen que comprar algo. Es un poco caro, pero vale la pena, honestamente. Creo que era pantalla, no, esta no. Era en esta parte de por aquí, que ya no me acuerdo en dónde era. Ah, era aquí en tema. Eso lo compran, que en este caso yo ya lo tengo. Y ahora se van aquí a esto. Ya le dan aquí en editar a esta foto, por ejemplo. Le damos en cara. Les va a aparecer esta super cara. Pero pues ahorita no queremos. Ojos no queremos ahorita, No queremos. Así que le damos hasta acá y desaparece el ojo. Por ejemplo, queremos ponerle a mi figura ahorita una cara de asombro. La seleccionamos, le damos en hecho. Ya ven que está muy grande. Solamente como que arrastramos el dedo. Así. Y se va a ir haciendo más pequeñita. En esta ocasión estaba agarrando plastilina, así que no se va a poder, no puedo controlar mucho el teléfono. La centramos bien y por aquí ya vendría quedando. Ahí está. Ya nos damos así y eso sería todo. También puede ser así, lo mismo con otras sonrisas o lo que tú quieras. Es lo mismo. Y bueno, ¿qué otra cosa es lo que les iba a enseñar en esta ocasión? La pantalla verde necesitan una cartulina de color fosforescente, que en este caso yo no tengo, pero puedes poner aquí la figura, pones acá tu cartulina y le das aquí en esto de aquí, te vas a pantalla verde y ya se va poniendo aquí como lo que tú quieras, que les digo que necesitas una pantalla verde, porque literalmente no es una pantalla verde, es una cartulina, como les digo. Vamos otra vez aquí y ya está. Y bueno, chicos, creo que eso era todo lo que les quería enseñar por esta ocasión. Los efectos de sonido, por ejemplo, te vas aquí afuera. Vamos a tomar más fotos así al azar. 1, 2, 3, 4, 5. Al azar, así porque es algo random.
le picas a la imagen, dice audio. Aquí por ejemplo quiero que suene el de un caballo, pues le imprimimos el nombre. Y para, por ejemplo, quiero cortar el audio, solamente corremos esto con nuestro dedo. Ahí está. Y acá está el sonido, si quieres que suene. ¿Ya ves? Listo. Y ya depende de ti. Bueno, ahorita vamos a eliminar esto. El sonido solamente como vieron ahí. Para las canciones, también le das en audio, tema, y aquí pues hay algunas canciones que honestamente a mí no me gustan mucho. Puedes descargar algunos efectos de sonido en algunos lugares. Por ejemplo, aquí yo descargué este en otro celular, así que lo tuve que enviar por WhatsApp al mío. Y bueno, por eso aquí dice WhatsApp Audio. YouTube Audio Library es una página, búsquenla así. Y les va a aparecer varios tipos de sonido. Esta canción yo la descargué en descarga, también eran otras canciones. Y aquí por ejemplo en WhatsApp Audio, los que les dije, tengo este sonido, que es un golpe, este que es un despertador, y este que es una canción, y pues así es todo. Y bueno chicos, eso es lo que quería enseñarles sobre esto. Y si quieren que una imagen quede demasiado tiempo así, como por ejemplo para grabar audio, aquí por ejemplo, pues puedes poner la imagen, le das en duración, le das pues calculando tú cuántas veces necesitas. Aquí por ejemplo yo, va a aparecer este icono y pues ya estaría listo para grabar. Y bueno, por ejemplo, hola. Ah, diablos. Chicos, es que les digo que cuando estoy ocupando esta aplicación de grabar y encima esto del audio, pues no se puede. No sé por qué. Pero bueno, ¿qué más eran los que dicen? Ah, mire, si quieren borrar varias imágenes, por ejemplo, todas estas que salieron feas, le das en seleccionar y le picas cualquier imagen de estas y eliminar, o lo que tú quieras. Si quieres, por ejemplo, aquí se te olvidó una toma o algo, le das aquí en insertar cámara, tomas la foto que tú quieras, por ejemplo aquí de mi techo, y la foto quedaría aquí en vez de quedar hasta el final. Y bueno, le damos ahora insertar cámara al final para que las fotos ahora se aparezcan aquí. Y creo que eso era todo lo que les iba a enseñar por ahora. Y para editar, no, el audio tienen que comprarlo, aquí en efectos de sonido aparece por aquí. Cámara, refactor, película. No, esto no. Pantalla verde. Esta pantalla verde también tienen que comprarla. También el efecto de sonido. Y 4K, pues si quieren, pues también. Y la pantalla verde también se tiene que comprar. Y también esto de pintar, que son como para, por ejemplo, aquí vamos a ponerle en editar también. Puedes ponerle dibujos, no sé, lo que tú quieras, así. Y ya si te equivocas, pues le das aquí. Puedes aquí cambiar, como les digo, si es muy delgado, grueso, como tú quieras. Aquí están los colores. Y aquí podemos borrar, creo. Así se puede borrar aquí. Y también tenemos otra opción que es el del texto, que ya yo no lo quiero en esta ocasión. En forma, que pues son estas cosas, lo que tú quieras. Que yo no los quiero, como dije. Tenemos el fondo, que esto sí que no sé muy bien para qué sirve. Y las caras que ya les enseñé. Y bueno, pues eso sería todo. Y aquí ya quedó esto así medio feito. Pero bueno, eso es todo lo que les quería enseñar por esta ocasión, chicos. Espero que se hayan divertido, que les haya servido esto para algo. Y bueno, chicos, estoy haciendo un proyecto ahorita que tal vez se suba más al rato. O no sé cuándo estén viendo este video. Y bueno, espero que les haya gustado mucho, chicos. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós.